Доброцен деген атауы бар дүкен қойма Екібастұзда ашылмақшы. Сауда орнының бұндай түрі бізге шетелден келуде, және бүгінгі уақытта сұранысқа ие болып, көпшілікке танымал бола түсуде. Адамдар бұнда неге келеді десек, мүмкін мұндағы тауарлардың бағасы басқа дүкендерге қарағанда әлдеқайда төмен болуынан шығар. Жұмыстың бұндай жүйесі сонымен қатар саудалауға қажетті құрал-жабдықтарға деген шығынды үнемдейді. Оған қоса бұндай дүкендер қаланың шет жақтарында орналасып, ғимаратты жалға алу құнын да төмендетеді. Міне осының бәрі сатып алушылар үшін ұсынылатын тауарға қосылатын үстеме ақының да төмен болуына әсер етеді. Когда приходишь в такой магазин, бұндай дүкенге келген кезде бірден неге осындай басқа супермаркеттерге қарағанда баға төмен деген сұрақ туындайды. Оның басты себебінің бірі тауарды сақтау және сатуға шығаруды ұйымдастыру. Бұнда сауда залдарына, қоймаларға бөлу деген жоқ. Барлық керекті тауар бір ғимаратта орналасқан. Бір жағынан бұл өндірісті оңтайландыру, екінші жағынан қызметкерлері де аз, яғни ол жағынан да үнемді. Соған сәйкес шығын аз болған сайын тауарға қосылатын үстемақы да төмен. Сондықтан бізде мейірімді және жақсы бағалар болады. Доброцен еліміздің басқа да аймақтарында бар. Көпшілікке танымал супермаркет енді Екібастұз қаласында ашылды. Мекенжайы Кеншілер көшесі 120. Доброцен дүкенінің ашық жарқын маңдайша жазуларын байқамай өтуге болмайды. Сатылатын тауар да кең алуан болады. Азық-түліктер тобында сатып алушыға қажетті барлық өнімдер ұсынылады. Бұл жерде ет және сүт өнімдерін, жармалар мен сусындар, үйге қажетті тауарлар, тұрмыстық химия және киім-кешекті де алып кетуге болады. Уважаемые жители города Екібастұза, Екібастұз қаласының құрметті тұрғындары, сәуірдің 30-ы күні Доброцен супермаркетінің ашылуына шақырамыз. Біз таңертеңгі сағат 9-дан кешкі 21:00-ге дейін үзіліссіз жұмыс істейміз. Қош келіңіздер. Басқа супермаркетке барғандай, бұл дүкенге де алатын тауарлардың тізімін жазып алып келгеніңіз жөн. Өйткені қандай үнемді есепшіл болсаңыз да, тауарлардың алуан түрлілігі басыңызды айналдырып жіберуі мүмкін. Сәуірдің 30-ы күні Доброцен дүкенінің ашылуына келіп, мейірімді бағаларға көз жеткізіңіз.